Svona er þetta ljúfa lífið. Það dokumentir þetta, þetta svo fallegt. Góðan daginn. Góðan daginn, sör. Þú að taka svona status frá fólkinu á síðasta daginn. Heyrðu, það búið að velja nýja kind. Já. Og hérna, forsetin var líka krýndur í gær. Ok. Forsetin aldursforsetin. Krýningaratöfnina. Þetta bara hýtlega. Já. Aldursforsetin hinn góðkunni faðir þinn, Stefán Ingólfsson, sem fór á kostum í gær. Já. Sá okkur ýmsa skemmtilega sögur á ömmu. Já. Ég veit ekki að þú veist ekkit hver Júlíana Brands er það? Nei. Nei, það ein sem var í fjölskyldinni hann áður. Nei. Hún var í fjölskyldinni hann áður. Já, það ekki. Svo var valinn kindinn, forustu sauðurinn. Kosin einróma. Kosin einróma með miklum ábendingum og upprópunum. Og upprópunum. Upprópunum. Það var svo valinn kunna kona. Valkyrja. Valkyrja með fleiru. Guðrún Rós. Kamera. Þetta með þetta? Já. Þú verður að taka dauna. Hepp, hepp, hepp. Það lína á þig. Það lína á þig. Það lína. Það refsist þig. Já, já, já. Það er sko bara að lína þig. Það lína við, ekki. Jú, ég vantar engin blik. Og kóngurinn er eftir, hann erfur. Og þú mátt standa hérna. Þú mátt standa hérna. Já. En Matti. Og nú er við, eða sinn. Nei. Refsist þig á þig, og þá línur þig. Nei, hann er svona fyrir. Og nú er við, og rassinn. Og rass nú er við, maður, hvað er að þeir? Já, loka augunum, það mátti ekki hæra með opni augu. Takk fyrir. Takk fyrir hvað? Keppni. Kennsluna, sagði þú. Kennsluna. Nei, kennsluna. Það verða útlærður þessi, en hann á samt svolítið eftir. Þetta kemur hjá. Já, ég taka hérna einu mynd. Já, ég getur þetta ekki að... Takk fændum. Ha? Ég taka okkur hérna fændum. Askja, fændum. Askja. Ertu með vídeo eða? Nei, nei, ég tek bara venjuleg. Kanntu eitthvað trikk? Kanntu eitthvað trikk? Má sjá? Því elstu? Má sjá? Því elstu? Þú? Og þú? Þið eru hérna lið? Bara vippa. Það er nú, svona gerðið gaman þetta, ok. Matti hérna? Ég hérna? Þetta er reglunum, sko. Já. Það sé einhverju þrý. Hei, sko við, þú ert hérna, það er þrjú, það eru hérna. Þrjú Þrír liðstjórar. Síðan þannig að Maggi byrjar. Ég veit það ekki. Maggi. Ég ræði ekki. Byrjar og svo Gummi og svo Matti. Og þú dregur einn hóf og hvernig þú tafa með þér. Ó, ég er hún að kósa í lið. Ó, ég er ráða. Það er kjósa að lið. Að kjósa? Ó! Ó, ég er að kjósa núna. Ha, nei, yngsti byrjar að kjósa, ekki? Það er ekki, Maggi kjósa. Ó, ég ætla bara Svo er ekki hægt að kjósa maður. Nei, það er ekki því, ég er að kjósa mótið þér, Maggi minn. Ha? Ég er að kjósa mótið þér, sko. Er það bara kallmenn að kjósa kallmenn? Nei, kjósa bara einhverja. Hæ, góðu. Stefán, það er kosið. Nei, ekki það í síma núna, nú er þetta keppni, sjóður. Nú tökum við á því. Þá tek ég Þorleif. Ok, Matti. Já, ég tek nú alltaf Ágústu. Ok, Maggi. Nú aftur. Kom ákjósa, vel þjálfur. Hvað er Gummi? Hvað er þjálfarana?
Hæ, Ingi Björgu. Matti. Guðrún Rós. Guðrún Rós. Hva, Steini, ertu ekki með? Nei, Hver á að gera Maggi? Maggi? Það að velja, þetta nú... Þetta allt svo góður réttir að það erfitt að velja. Herri, hvað Helgi? Bíttu, sko Maggi, sko það sunnudagur í dag. Þeim að velja. Ekki takk. Kristín er bara. Kristín! Maggi, þú kjósa. Hún vil til að vera í þessu liðið. Bíttu, hvað? Matti? Er ekki Steindór á því? Ha? Steindór? Nei, er hann í, hann við? Steindór, ertu með í guppi? Hérna? Steindór, ertu með? Vespur á hann. Alveg hérna, þú ert að velja. Fín. Sjöna? Hári ég eftir. Helgi. Helgi. Helgi, varstu síðastur? Næ, ég var alveg síðastur. Það segir allt sem segja þar. Hvað er að gerast? Vinningsliði býður öllum. Standið bara hjá honum.
bara, ég er bara að standa. Læslegt. Vöndur, nú skil ég alltaf að það rækkur í alltaf að það er að kjöfna. Nei, mér var eiginlega ofið heitt, vegna þess að buksin eru svona Hvað er vinnislið? Þá kom ég hérna. Ha? Hvernig stóð, hvað er þrið? Hérna? Hvernig stóð vinnislið? Rund! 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 Rund er að frá fóinu, hvað haldið þið? Voru það þið sem unnu? Já. Rund! Rund! Rund, það var lína fyrir þig! Rund! Er bara velun fyrir liðakeppni, ekki fyrir einstaklings? Þetta bikarkeppni. Helst að hengja allir velun. Ég fæ ekki velun. Það var alveg ljóst, það var alveg ljóst í bæði. Kubbikarinn, vei! Það er svo velun. Guðrún, við vorum nánætt í. Þetta var ótrúlega sorglegt. Það er prísbólu. Hvað? Við vorum nálætt í ástin mín. Við vorum nálætt í. Já, en af hverju var ekki líka sem voru kæft. Maríusdóttir. Yes. Það var allar sem gamlega næsta kynnt. Forustu sauður klúbsins. Já, það er ekki skrítið og segir ha. Þetta er alveg sérstakur titill sem hún fær í eitt ár og mun leið okkur.